s umata kunwi d kunemti i yuɣen tanumi i twalim tamaziɣt n usawi. Ansuf yes-wen ɣer Yiles akked Yidles Amaziɣ. Ass-agi srid seg lɛinṣer Iwaquren, ad wen-d-nawi awal d wazal-is neɣ tamacahut, awal akked lmeɛna-s. Ddut-d yid-i arma d taggara. Qqaren-d yella yiwen, mačči yella yiwen, llant kra n terbaɛt n yimqerqren, imqerqer s tmaziɣt qqaren-as igru, aṭas qqaren-asen igra. Tella terbaɛt n yigra neɣ imqerqren, dduklen-d, ruḥen ccḍen sin ɣer daxel n wemdun, neɣ ɣer daxel n tesraft, iweɛṛ-asen bac ad d-alin, ttɛeggiḍen-asen yimdukal-nsen, qqaren-asen: "Ur tezmirem ara ad d-talim, qqimet kan ukessar-nni." Yiwen deg-sen yeqqim kan ukessar-nni almi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, wayeḍ yeɛreḍ, yeɛreḍ almi d-yewweḍ d asawen-nni. Nnan-as yimqerqren-nni: "Amek almi d-tuliḍ, nekkni neqqar-ak ur d-ttali wara?" Walan-t belli ur isell ara mliḥ. Win yesmuzguten i wid yessefcalen, ur yettaweḍ ara lebɣi-s di tudert. Yeɛɛuẓẓeg yimqerqer-nni, dɣa yewweḍ asirem-nni-ines, yewweḍ-d ɣer tlisa n tudert. Ma d agellad, win yesmuzguten akken isell, sfeclen-t yimdukal-is, yeqqim kan dinna yemmut. Ihi, qafet imeẓẓaɣ-nwen, sellet ḥaca i wawal lɛali. Leɛmer ur illi abeɛrur deg yiwen, ḥaca ma yekna, ur kennut ara di tudert-nwen. Syagi seg lɛinṣer Iwaquren, ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur yi-ttɣullut ara, tikit ɣef j'aime, commentit, tezzuzrem-tt i wakken ad ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg lɛinṣer Iwaquren. Tanemmirt-nwen. Lɛali.